Эдэрдии эстибэт эрчимнээх, элэккэй, эйэҕэс эйгэлээх Эдэр саас хаһыат редакциятыгар клавиатура тыаһа лап-лаһархас, ол ахсын компьютерга тыл-өс сааһыланан, этии субуллан иһэр. Эдэр саас хаһыат сытыы бөрөлөөх суруналыыс кыргыттара кэрэ-бэлиэ түгэннээх, 20 төгүрүк сыллаах саҥа сылга хаһыат бастакы нүөмэрин бэлэмнээн үлэ-түбүк үгэнигэр сылдьаллар. Ыччат олоҕун, үлэтин-хамнаһын тугунан тыынан олорорун ааҕааччыга тиэрдэр айымньылаах үлэһиттэр алтыалар. Кинилэртэн Ангелина Васильева өссө эдэр саас аан бастакы нүөмэрин тус бэйэтинэн бэлэмнэспит, этэргэ дылы, эдьиийдээтэр эдьиийдэрэ. Онтон оччолорго 14 сыллааҕыта айар-суруйар баҕалаах үс дьүөгэлии кыргыттар тутуспутунан Эдэр саас хаһыат редакциятын аан маҥнай арыйбыттара. Ол хаҕана бу Эдэр саас хаһыат күннэрэ диэн ыытыллаллар этэ улуустарга. Бүтүн самолету сакаастаан, элбэх эстрада ырыаһыттарын илдьэ баран, түөрт улууһунан кэрий сылдьан күннэр буолаллар да улахан бырааһынньык курдук буолар да. Ол онно бу хайдах интервью ыларга, дьону кытта алтыһарга, хайдах тэрээһин ыытарга бу ол онно улахан оскуола буолбута. Дьэ онон ааспыт кэми эргитэн көрдөххө, өссө 1992 сыллаахха ыччакка аналлаах ыллык балаһа тахсыбыта. Онтон нөҥүө сыл саха эрчимнээх ыччата аҕыс балаһалаах Эдэр саас сыһыарыы бастакы нүөмэрин туппута. Редакторынан Иван Ушницкай үлэлээбитэ. Күн бүгүн Эдэр саас сыһыарыы туһунан сурутуулаах бэчээт бородууксуйатын быһыытынан киэҥ ааҕааччыны кэрэхсэтэр. Ол эбэтэр ыччат кыайыыта, ситиһиитэ, дьаныардаах үөрэҕэ, үлэтэ, итиэннэ кыһалҕата, проблемата хаһыат хас биирдии нүөмэригэр таарыллар. Онуоха урукку да дьылларга курдук редакция эрэллээх доҕотторунан студент аймах буолар. Көннөрү ааҕааччы да суругунан санаатын үллэстэр, хаһыат ис хоһоонун байытыһар. Биһиги саамай сүрүн сылбыт диэн республикаҕа олорор ыччаты, ыччакка туһалаах буолуу, киниэхэ киниэхэ үтүө үтүө өй угуу, өй угуу диэн мадьалҕаҕа. Ону би өй угуохтаахпыт эдэрдэргэ. Ону хайдах угабыт диэн Хаһыаты дьон ааҕар буоллаҕына, ыччат ааҕар буоллаҕына эрэ хаһыат, хаһыат суруйар материаллар кинигэ тиийэллэр. Ол иһин биһи хаһыаппытын тупсарар, хаһыаппытын аныгылыы дизайнныыр, хаһыаппытыгар саамай интэриэһинэйдик суруйар. Блин, материалы суруйууга үрдээх атын ирдэбиллэр турар буоллулар. Сылтан сыл редакция хас да сонун бырайыагы тобулан олоххо киллэрэр Саха ыччата промышленноска, от шоу, медиафорум бу бырайыактар көдьүүстээхтэрин күн-дьыл көрдөрдө. Аҥардас саха ыччатын промышленноска тардар бырайыак иһинэн 200-тэн тахса ыччат ааста. Кулун тутарга Саха ыччатын промышленноска диэн экспедициябыт ахсыс төгүлүн ыытыллыаҕа. Эми Ленскэй, Мирнэй оройуоннарынан дьаммыт саха оҕолорун нефть-газ, нефть-газ, алмаас эйгэлэрин көрдөрүөхпүт. Онно ол оҕолорбут эмиэ урукку сылларга курдук үрдүк үрдүк орто үөрэх кыһалара киэнэр үөрниэхтэрэ. 20 сыл дьоһун дааталаах үүммүт сылга эдэр саастар былааннара баһырхай, толкуйдара киэҥ. Туох ханнык иннинэ хаһыат геройдарын сиһилии кэпсиир «Эдэр саас 20 сыла» диэн кинигэни бэчээттэтэн таһаарыахтара. Дьэ ити курдук Саха сирэ хаһыат эриэккэ сыһыарыыта эдэр саас күөгэйэр күнүгэр сылдьар 20 саастаах эдэр киһи кэриэтэ эрэллээхтик иннин диэки хардыылыыр. Екатерина Морсова, Николай Небудов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.